أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 18 tarík, 9 mac, 2025. Nemer taáiyar mazé de, nemer naáiyar mazé de asé ARSAr hámela Mokbagir uore. Becá bicí ARSA ye Mokbagiré hámela gorónor zoriya Mokbagi lekáleki goijjé de, añára neeli gorí nofarír, háile nofarír, añárálla saman ókkol, háiddo ókkol dibar hénke Mokbagi request goijjé Mokbagi ókkolóre. Te hás gorí de asé, onora fottí ekzone dua goríba, añárar freedom fighter ARSAr báiyaindólla bóliyaré. Zedúne ARSAr mazé mujahid ókkole ham gorér, híine de asé, bekkúne kafer ókkolóre hon jahannamor mazé mara cúru goríyaré, jahannamor mazé liza cúru goijjé, Allar hañsé fottí ekzone dua goríba. Te aró ekkán hotá de asé, Bangladecór mazé border cutting gorór félonor zoriya Arkanor Mokbagi ókkole ehón táibolla zaga nofar. Te Bangladecór mazé uçí nofarér, Bormar uzuye goli nofarér, Arkanor mazé gúri gúriyaré fottí koumottún, musolman koum, mujahid ARSAttún fiça hát táke de híyanor zoriya Mokbagi lekálekiye goijjé bóli híyaré zana giyé. Hás gorí de asé Bangladecór border bicí cutting gorí félaiyé, age de asé military ye maille Bangladecót fari faittó, ARSA ye maille Bangladecór mazé fari faittó. Ehón de asé Bangladecór border cutting gorí félonor zoriya Mokbagi ókkole honó surot nofar bóli híyaré lekálekiye goijjé. Tarfore de asé Tompurur mazé de asé ARSA ye pitikel dite hén thaimor mazé Mokbagir muúntu foriyaré tará loiyaré mukabela ór mazé kessú ARSAr báiyain ó gáil óiye de héndilla fúna giyé, híyan zodi añí zodi sóiyi zani fari tóile onoráre zanaiyum bóli acá gorír. Te hás gorí de asé Mokbagi ókkole ehón de asé ar zaibolla fot nofá fán, zaibolla zaga nai fán giyé Mokbagittún. Kiyólla hén óile age de asé military ye maille Bangladecór mazé fari de goi, border fóñsa sildi saforore, ARSA ye maille Bangladecót fari de goi, ar kessú uthái de goi, héndilla gorí faijjé. Ehón de asé Bangladecór mazé fara nofarér, ARSAr marar zoriya, ARSAr fottí zagar, ARSAr báiyain fottí zaga zaga asé de saforore, ar Bangladec sorkare yó border cutting gorí félonor zoriya, hítara Bangladecór mazé goli nofarér. Híyanolla de asé fottí zone dua goríba. Mokbagi ókkol iín de asé, incáalla, ek din ne din Arkanot táibo hon lager, añárar mujahid báiyainde ze hálot cúru goijjé, Mokbagi zaibolla zaga nofaibó. Ar kessú maincór hálot de asé, Mongduttu de asé, kessú manúic Mokbagiré thiañ foicá diyaré de asé Bangladecór mazé ocúk goittó giyé de, dabai goittó giyé de, hén thaimor mazé. Tarfore de asé Bangladecóttun abar aibar cómot mazé thiañ di zaiba diyó, amottú tuáñra nohoiyaré giyó, sur gorí giyó, hén híyaré Arkanor kessú mozlum Rohingya musolmanoré zulum goródde híyano zana giyé. Te hás gorí de asé Busidongor mazé yó goto háliya de asé Arkanor maa bóinaindóre rape gorér, tarfore tin sair zon manúic beçain dóri félaiyé, héndilla zana giyé. Kessú kessú maiyafuain de asé nizor janoré basaibólla bóliyaré muror mazé goillé goi de héçe ARSAr báiyaindóre lof faiyé, ARSAr báiyaindóre kúli kúli buzáiyaré de asé, ARSAr báiyainde fúinne, fúni bade taráre hefazotor sáñte raikké. Tarfore de asé Arkanor mazé ehón Mokbagiré ze mara mara cúru goijjé ARSAr báiyainde, alhamdulillah, incáalla zoldittú zoldi Arkan faiyum bóli acá gorír. Allar hañsé fottí zone dua goríyum. Hás gorí de asé Allar hañsé becá beci dua hoó beci afzal. Añára zeto mazé dura así, añára dua goríyum, thiañ foicálla modot goríyum, tarfore de asé dhemake báfiyaré modot goríyum, te nize zane dile modot gorí fari de óile zane dile modot goríyum. Te Arkanor mazé aró de asé manúic ókkol becá beci dabai ocúk loiyaré, háiddo ókkol loiyaré duk fadde héçe bútore asé, ekka hom mazé añárar maa bóinain. Kiyólla hén hoilé military Mokbagir lorair mazé añárar maa bóinaindór gór ókkol, bíça baçi ókkol, mosjid, madarasa ókkol, eskul ókkol nuksan ói zargói de híyanor babote Bormar sorkare de asé rasta bon gorí félonor zoriya añárar maa bóinain neeli goli nofarér. Te de asé Mokbagir zoriya, militaryr zoriya añárar maa bóinain becá beci nuksan ódde héndilla fúna giyé. Te de asé hás gorí zedún añára Arkanor musolman ókkol así, fottí ekzone añárar mujahid ókkol dua goríyum, incáalla Mokbagiré de asé lorai lorai maredde dahá zar, lorai maredde fúna zar, ARSAttún hóbor no aibar age Mokbagi ókkole lekaleki goijjé de fúna giyé, zana giyé. Te hás gorí de asé ar zoilla foilla añárar koumor bútore, Arkanor musolmanor bútore zedún guruf ókkol asó, hín zodi onora zodi fottí eggúa ek bái boniyaré zodi ettefak óiyaré zodi añárar koumolla ham goijjó de óile, zoldittú zoldi añárar Arkanore Islamic country, añárar Arkanor mazé kolimar fotaka gari fariyum bóli añára acá gorí, zoldittú zoldi añárar Arkanor mazé zai fariyum bóli acá gorí. Hás gorí Bangladecór kemor mazé yó añárar maa bóinain beci goi forda ói zargói, añárar maa bóinain. Toi de asé hínoré fordat aníbolla bóli de asé añárattún cesta gorá foribó. Ehón niki alhamdulillah, hókkani alem ulama ókkole zebáfe ham gorér, toi mastor, daktor, alem ókkole zebáfe ham gorér, añára fottí eggúa báiyaindóttun bidecór mazé zin asé hínottún añára zodi dhemake, ate, thiañye bóle, fottí ekkán cize modot gorí bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.